Ia, ou te iloa ma lou mautinoa o lo o ia te oe lau Tusi Paia i le taimi nei. Ia, ou te valaauina oe faamolemole, sue lau tusi i le Tusi o Galuega lo mataupu e 16. What I'm going to talk about is from the passage that would be found in the book of Acts chapter 16. Tusi o Galuega lo mataupu e 16. I'm going to read 15 down through to 15, 11 to 15. Yeah, and then we'll be skipping to 21 to 34. 29 to 34, rather. O le a faitauina le fuaiupu 11 i le 15, ia ona sii lea o le faitau i le 32, i le 29 i le 34. I'm going to read it from the New International Version. So if you have your Samoan Bible there or any other English translation, you can look at it as I'm going to read from my New International Version. Ia o afioga a lo tātou Alii. From Troas we put out to sea and sailed straight for Samothrace. And the next day we went on to Neapolis. From there we traveled to Philippi, a Roman colony and the leading city of that district of Macedonia. And we stayed there several days. On the Sabbath, we went outside the city gate to the river, where we expected to find a place of prayer. We sat down and began to speak to the women who had gathered there. One of those listening was a woman from the city of Thyatira named Lydia, a dealer in purple cloth. She was a worshiper of God. The Lord opened her heart to respond to Paul's message. When she and the members of her household were baptized, she invited us to her home. If you consider me a believer in the Lord, she said, come and stay at my house. And she persuaded us. The jailer called for lights, rushed in, and fell trembling before Paul and Silas. He then brought them out and asked, Sirs, what must I do to be saved? They replied, Believe in the Lord Jesus, and you will be saved, you and your household. Then they spoke the word of the Lord to him and to all the others in his house. And that hour of the night, the jailer took them and washed their wounds. Then immediately he and all his household were baptized. The jailer brought them into his house and set a meal before them. He was filled with joy because he had come to believe in God, he and his whole household. Tātou tatalo, Ieova lo mātou Atua o mātou faafetaia ma faamanuina lou suafa lenei avanoa matagofie ua e toe aumai ai ia i matou lau whanau, mātou te mafuta i ala i nei ala o fesootaiga lo mātou Alii. Mātou faamanuina ma faafetaia lau pule aoao e gaoioi ai ma galulue mea uma mo so mātou lelei ae sili mo lou viiga lo mātou Atua. Faafetai au afioga na mātou faitauina o le mātou tatalo. Agalelei oe aumaia le mana, lou alofa tunoa, mātou te mafai ona malamalamaina le Alii e, auā le faamalosia o i mātou le mātou savaliga lenei olaga le faigofie o lo o mātou ola ai. Faamanuia oe le mea faigaluega i ou aao, ia manavaina au afioga e te finagalo ai. Faamanuia oe i le faalogo o ou tagata, ia latou talia lau afioga e te finagalo ai lo mātou Atua lona taunuuga, ia i ai se faamalosiga, ia i ai se suiga, a ia sili ona viia oe lo mātou Atua. Lou suafa Iesu o mātou tatalo ai. Amene. Amene. Ia, lenei vaitau e le o toe po se lilo i le tulaga o lo o i ai tatou i Ausetalia nei. Ia, ae a faapea foi o oe se Samoa, faafogafoga mai, ia, e le o toe po foi malae i lo outou silafia le tulaga o i ai si o tatou atunuu i Samoa ma vaega o i ai. Mea uma e tutupu i le olaga faapena ona luitau ai ma fesouaina ai lo tatou olaga, e ono fai mea nā ma mea e lusi ai le taulaiga o lo tatou vaai. You know, things happen in life that may cause us to lose focus, cause us to forget about the true meaning, the true purpose of our calling. Because any Christian, any church, any ministry been called by God for a certain purpose i le olaga lenei o lo o tatou ola ai. A faapea la o oe, ou te iloa tatou uma fea tatou telefoni ua fai ma masani, lo tatou faatalitali ma vaavaai i news e tutupu, e le gata i le lalolagi aemaise lava le tulaga o lo o i ai si o tatou atunuu o Samoa. Well, i lenei taeao, ou te fia soso atu i ou tafa, huku ese la lou manatu i mea na. If you are Christian, I want to remind you this morning, we have a mission. E i ai lo tatou valaauina, e i ai lo tatou faamoemoe. There is a purpose why we are here. God placed us here on this earth for a purpose. You were born into that family with a ministry. Na whanauina oe i totonu o le aiga o le Atua ma le galuega a le Atua. Lenei la taeao, te fia talanoa ia te oe i se mataupu e faaulutalaina faapea o le pule aoao a le Atua i lana galuega. God's sovereignty in mission. God's sovereignty in mission. O le pule aoao a le Atua i le galuega a le Atua. O mea e moomia ona faamanatu pea ia i tatou le whanau a le Atua, o le galuega po o le lotu, o le mea la ua tatou i ai nei, o le galuega a le Atua. O le valaau, o le valaau a le Atua, o le talalelei, o le talalelei a le Atua, o le faaolataga, o le faaolataga a le Atua. This ministry is God's ministry. Your calling is God's calling. That very life that you have, that very talent, that ministry that you have is God's ministry. All those things were given by God. O le mea foi la lea, o mea uma na, o mea a le Atua, o le mea lea e ala ai ona fai foi i ala o le Atua. Ae a galo ia te oe le mea lea, o le pule aoao a le Atua i le galuega a le Atua, e musuā, e maua ia te oe le musuā, e maua ia te oe le faatutugata, e maua ia te oe le fefe ma le palaai i faigata, e maua ia te oe le ola le filiga. Aisea? Leaga e galo ia te oe o le ministry, o le valaauina, o le galuega a le Atua e fai i le gaoioi mai o le mana o le Atua. E faataunuuina ma faia mea uma i le pule aoao a le Atua. Mea nga a fai le lotu, fai e tusa ma le faasino mai a le agaga o le Atua. Ae ke iloa le whanau o le Atua, a galue mai le agaga o le Atua, e galue mai ma le taitaitaga a le Afioga Paia a le Atua. E leai se taaiga, leai se faasinoga i le galuega a le Atua, i le agaga o le Atua, e i fafo atu o le Tusi Paia a le Atua. E laiti lava ngai mea ou te fia manao e tuutuu atu i lou loto manatua i lenei taeao. O le mea muamua lenei, we must be led by the Holy Spirit. If we ought to do God's work, but when we do God's work on this earth, we need to be led by the Holy Spirit. We need to be filled with the Holy Spirit. We need to be empowered by the Holy Spirit. First thing we need to know is this. No Christian without the filling of the Holy Spirit. No Christian without the indwelling of the Holy Spirit, rather. Because e mawhai ngā vea o me tangata e whio i le Agaga Paia, but there's no filling of the Holy Spirit, no empowerment of the Holy Spirit. That's why there is a command, there is an imperative in the Bible, be filled with the Holy Spirit. That command was given to Christians. Why? Because you can be a Christian, you can be indwelt by the Holy Spirit, but you lack in the filling. So Christians, we need to be filled with the Holy Spirit. And as we are filled with the Holy Spirit, we will be led by the Holy Spirit of God. I le whai ai o tātou ma tangata galulue i le galuega a le Atua, e moomia i tātou le taitaiga i le agaga paia o le Atua. Faafefea la, in the context of today and in the church, how can the Holy Spirit lead us? The Holy Spirit will lead us in His Word. If you want to know how this mission go about, that we say it's under the sovereignty of God, we will know by reading the Word of God. We need to be educated with the Word of God. In the history of vaai atu a le kala Tusi Paia, fai mai kala a Paulo i o i le ia Timoteo, fai mai, be filled with the Holy Spirit. Fai mai, we were given the Holy Spirit, the spirit not of fear, but of love and self-discipline. O le agaga e leai ai se fefe, e leai se palaai, ae a faapena ona alolofa ai tatou ma loto futia ifo lelei ai tatou. Ae vaai le gasologa o le olaga, e le faasolo i galelei. A le mataala la ma le manatua e oe le mea moni lea, o le a le mea moni? O lo o pule aoao mai le Atua i le faiga o lana Ekalesia ma le gasologa o le taaviliga o mea o lo o i ai le lalolagi. Ua, ua tumu le TV i faasalalauga, ua tumu, ia, ia, ua alu taimi o saienitisi e suesue ai le gasologa o le, o le, o le environment ma mea lea e i ai. No, we're not here to save the environment. We are here to save souls. Tu, tu e pele environment ia, o lo o i ai le Atua, o lo o i ai le Alii e, e ana mea uma. Fai mai le folafolaga a le Atua, na te le tuua i tatou, na te le tuulafoaiina lava i tatou. Kako Bible study ona kako kalagoa i le Aso Faraile, fai mai loa laia, o le mea lea e fai atu ai tatou ma le lototele. That's why we say with so much confidence that He will be with us. We can do all things. Why? Because He's now with us. Talking about the mission of God. Tatou vaavaai lea i le galuega a le Atua. There will be no such things as mission impossible in the mission of God. Why? Because everything is under God's control. O lo o i ai mea uma i lalo o le faatonutonu mai a le Atua. A fai, a faitau le, i le, i le chapter atoa lea na faitauina e au, e maofa le loto i mea na faia e le Atua through the apostles. You just cannot imagine. If you think of it, figure out with our finite mind, then you will see it's so impossible. You will ask question, how can those things be possible? Are these men really human or somehow you just couldn't imagine, you just couldn't put yourself in the position of this man. O, o lea, the empowerment of the Holy Spirit, o le faamana, o le faamalosi, o le pule aoao mai a le agaga o le Atua ina ia taunuu ai ana folafolaga i le lalolagi nei o tatou i ai. Church, Christian, do not forget. Aua ne i galo ia te oe le mea lea. You are here in this earth with the mission. Na i ai tatou le olaga lenei ma le galuega. E leai se mea tau o se kerisiano e aunoa ma se valaauina. As long as you're a Christian, you have the calling of God in your life. O le, o le fai ai o oe ma Kerisiano, le fai o oe ma vaega o le lotu a le Atua, e i ai le valaau a le Atua i lou olaga. E leai se mea tau o se Kerisiano kafao, e leai se mea tau o se Kerisiano e leai se valaauina. E fai o oe ma vaega o le lotu, ua fai oe ma vaega o le valaau a le Atua. But first, we need to be aware of this truth. We are to be led by the Holy Spirit. We need to know His Word. We need to hear. We need to get the education of the Word of God. Because there are times when God say no. E i ai taimi e fai mai ai le Atua e leai. If you read in the verse 6 through to verse 10, you will see two times the Bible says, kept by the Holy Spirit from preaching the word in the province of Asia. If you look at the map, i Asia itiiti, Asia Minor, it's in Europe. When these people travel, they travel the whole portion of this land. E mamao le mea na o atu ai Paulo ma le aualii, afa Europa atoa, ae oo atu le mea na faaagaaga e lauga ai le finagalo o le Atua. Aumai le tala Tusi Paia, aumai, having been kept by the Holy Spirit from preaching the word in the province of Asia. Paul says, I was not called to baptize, but I was called to preach the word. So everywhere Paul went, he went with this expectation, he went with this ambition of preaching the word of God. But that wasn't the case here. O le naunautaiga, o le manaoga o Paulo la i ai, ia lauga le talalelei so o se mea e o i ai, ae oo i fai mai le Tusi Paia, ua vaoia e le agaga o le Atua mai le laugaina o le finagalo o le Atua. Think of that. Oh, faapea lava au ia, o le agaga o le Atua e faamalosia i tatou. Of course, e mafaia mea uma, mafai mea i le agaga o le Atua, ae i ai taimi e tuu ai e le Atua le stop sign i le tatou ministry. E i ai le taimi e fai mai le Atua, okay, preach here, do not preach there. Preach today, do not preach tomorrow. There are moments like that. A vaai lea i le mea lea na vaoia le agaga o le Atua ia Paulo e lauga ai, na fai ai foi lotu. It seems like God is trying to tell these guys, okay, I want them to be saved, but not this time. Not on this missionary journey. Matter of fact, in the context of this passage that I've read, this is the second missionary journey. O le malaga lona lua lea a Paulo. And before that, there was a great disagreement between him and Barnabas, his companion. Because Barnabas wanted to take John Mark. And Paul says, no, I don't want to take that guy because he deserted. He left us in the first journey. So with that understanding, with God's guidance, with the Holy Spirit's leading in the life of Paul, He realized that this can be an discouragement in the current journey. So he did not take him and caused the disagreement. And then Paul said, okay, you took him, I take Silas, and we took off to Europe. Mea la ngā lea na tupu i. Ua i ai le feeseeseaiga. Ae vaai la i ai i le ata atoa pe a maua sou kemi faitau ai i le chapter lea, e te vaai ai i le aao gaioi mai o le Atua e tutupu ai mea a faapea e i ai le tagata e faalelalolagi lona mafaufau e le mafai ona, ona malamalama ai. O le mea sosoo, o le give up o oe, o le togi o lou solo, aisea? E galo ia te oe, pe a galo ia te oe, o lo o i ai le aao taitai mai o le Atua, o lo o i ai le pule aoao a le Atua i lana misiona, pe ona fai atu, o le lotu a le Atua, o le galuega a le Atua, e fai i ala o le Atua, e tusa ma le taitai mai o le Atua, i le faamalosiga a le Atua i tagata o le Atua, o lona taunuuga, o le, o le fai o le finagalo o le Atua, ma viia ai le Atua. Taitaiina i le Agaga Paia o le Atua. There will be times, there will be times that God say no. E i ai taimi e fai mai ai le Atua e leai. Vai le fuaiupu e, e, e fitu. Mai ka Paia. When they came to the border of Mysia, they tried to enter Bithynia, but the Spirit of Jesus would not allow them to. E i ai mafuaaga a le Atua. Mamao le mea na o mai ai, going towards northwest if you look at the map, hundreds of miles, and when they got there, they missed this whole part. God closed the doors throughout this journey. And when they got to their first destination, Paul thought that, oh, okay, this is it, I'm going to preach here. And then again in verse 6, the Bible says, man, when they got there, but the Spirit of Jesus would not allow them to. They wanted to preach. They want to spread the gospel. But the Spirit of Jesus did not allow them to. You know, have you noticed? Have you ever come across with some ministry would disappear i aso nei? Ua ai i ni galuega, ua e vaai se lotu, ua kei au galoma filemu atu a. Ua vaai ni ministry ma ni mea na whananau ma polokalame, ua es, ua kei au ua le iloa, ua faasolosolo e a ma gimo koa, pe le, there's no progress, there's no growth. This could be the reason. Why? Because the mission of God is under the sovereignty of God. E tutupu ai mea e le i mafaufauina e tatou tutupu. Ae le mafai ai ona tutupu ni mea sa tatou mafaufau e tutupu. That sovereignty of God makes things grow, make things happen. Things that we did not expect. But because the sovereignty of God, o lona taunuuga e taunuu lava mea e finagalo ai le Atua. And when God put a stop there, he always have a reason. E le, e le faia fua. A faia e le Atua ni iuga, a vaoia e le Atua se, se, se galuega, e i ai ana mafuaaga. Ae le tioa ai ai le mafuaaga, a faia e le Atua le mafuaaga i, a kaofia e, e, e le Atua ia le aualii ia, mai le laugaina o le, o le upu a le Atua i, ona e i ai le mea la na finagalo ai le Atua, e tatau ai pe a faaauau lau faitau i i. When we are all led by the Holy Spirit, there is oneness, there is togetherness, there is uniformity in our purpose, in our ambitions, and our desire. Faafefea nga, nga, nga fai atu e au le, lenā tala. I want you to look at verse 9. Tātou te le i faitauina le mea lea. Fai mai kala a, a Tusi Paia. In verse 9, during the night, Paul had a vision of a man of Macedonia standing and begging him, Come over to Macedonia and help us. After Paul had seen a vision, we got ready at once to leave for Macedonia, concluding that God had called us to preach the gospel to them. Can you see this? This, no wonder God forbid, no wonder God closed these doors. Le tioa a tapunia e le Atua, faitotoa ia, aisea, leaga i ai le mea la e finagalo ai le Atua. O le a le mea e finagalo ai le Atua? Ia aumaia le faaaliga lea ia Paulo. Na ou fai atu ki oe, a, a galue mai le Agaga Paia o le Atua, a faatumuina e tatou, pe taitaiina e tatou le Agaga o le Atua, e i ai lava le mea lea o le a? O le loto gatasitasi. Look at this. The vision was given to Paul. Verse 9 again for me. During the night, Paul had a vision. Ko sau le fuaiupu 14, after Paul had seen the vision, the very next word is that is what? We got ready at once. Another translation for me, we immediately. And if you look at the word we there, that's pronoun we, first person plural. It says we, we, we. You know, working in the ministry of God is not an I ministry. It's a we ministry. It means it's a teamwork. You and I being filled with the Holy Spirit, we move around with the guidance of the Holy Spirit as He fill us and empower us. Tatou te galulue faatasi ai ina ia taunuu le finagalo o le Atua i lana ekalesia. Mai ka paia mai e le kala Luka i fai mai, we put out to sea. We traveled to Philippi. We went to Neapolis. We expected to find a place of prayer. We sat down and began to speak. It's always we. We were met by female slaves. We were going to the place of prayer. It's we, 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 we. What's that tells us? The vision was Paul's vision. And these guys buy into that vision. We have a vision too. But the question is, will you buy into that vision? Will you own that vision? These guys own Paul's vision. Leai ma se faamatalaga, mo, mo, mo lou silafia, le taimi lenei, pau mea e kau ke iloa, Timothy is there with Paul, Silas is there with Paul, and so Paul, and then Luke. Why I say Luke, beloved? Because Luke was the writer of this book, and he say we. So he included himself, plus some other people that are not mentioned here. But the truth I like about this passage, where we're up to now, is this: the togetherness, the unity. They're working under the leadership, the guidance of this apostle. And they agree with his vision. For me, Paul had a vision, and after Paul had seen the vision, and then the very next word was, we got ready at once to leave for Macedonia, concluding that God had called us to preach the gospel to them. When it says concluding that God had called us means, okay, now we confirm, now we are assured that this is God's will for us to go and preach the gospel in Macedonia. You know, e, e ingi mea e kau whai le olaga a whapenga o tā punipuni e le Atua whai totoa. E ingi mea nga e mo e mite i le ministry, in your calling, i longa lua le lotu a le Atua e fōlinga mai a e le hiu se, i se lelei. Well, let me tell you, according to this, the principle is this, that maybe God is closing those doors. If you keep going, close, the doors close here, the doors close here, the doors close there, there is one open door somewhere that you are not being able to visualize at the moment. There's one open door somewhere ahead of line in time that you will come across, and then you'll see, okay, God, thank you. No wonder you closed those doors. I say, ah, leaga o le Atua is sovereign. He knows everything and everything working and move about according to his purpose. E pule le Atua, o le galuega a le Atua e faia i le finagalo o le Atua e tusa ai ma le faasino mai a le Atua. You know, when we work together, miracles happen. A tātou galulue, e galue mai le Atua, e faia vavega i lona finagalo ma lana galuega. Mai they went look for a place of prayer. A tātou galulue faatasi, e leai se mea e kau se kakalo isi ae le kakalo isi. Look at this thing. As soon as they got there, what the Bible says, when we going to a place of prayer, na taunuu loa i o, o le mea e tatalo ai. O le mea faapena, we're talking about corporate prayer here. In other words, we're talking about prayer meetings here. Church, this is one of the things, this is one of the indications of the church that are under the ruling, the controlling, and the sovereign hand of God. O le a, coming together in prayer. O le omai faatasi nge faapena ona tatalo. E ese lava lau oe kakalo ia, a o le ekalesia o tagata e omai faatasi, e, e aai faatasi Afioga Paia a le Atua, ma mafuta faatasi i le Atua, e ala i le tatalo. That's what these guys did. And no wonder this ministry was successful. No wonder this ministry accomplished God's calling in their lives. Why? A vaai ngā le whaakasi o tāua, the taimi e o whaakasi e tatalo. Us, the church. O a mai lo tātou olaga tatalo whaatasi. O a mai lo tātou olaga galulue whaatasi ina ia whaia le finagalo o le Atua. When we come together, souls saved. A tatou omai faatasi e faaolaina ni agaga. Vaai le fuaiupu 14. Marika Tusi Paia. One of those listening was a woman from the city of Thyatira named Lydia, a dealer in purple cloth. She was a worshiper of God. The Lord opened her heart to respond to Paul's message. See, when God wants to open a heart, He don't just open a heart like that. He wait for a preacher. He wait for a teacher. He wait for a spreader of this gospel. And with this message of the gospel, God will open hearts. That's the process here. That's the system. That's how it work in here. O faiga ngā ma ala ngā o le Atua le aliali i. Mai na tatala e le Atua le loto o Litia i le a? I le feau na momoli atu e Paulo ma le au aposetolo. Today, context of the church, who will be doing that? It's us, the church. O ai e faia le tatalo faatasi? O le lotu. O ai e faia le lauga? O le lotu. O ai e faia le molimau atu? O ai e faia le auau faatasi se i galue ma le mana o le Atua ia faaolaina ia agaga o le lotu, o le Ekalesia a le Atua. Church, as we work in the ministry of God, le tatou galulue ai i le galuega a le Atua, e ao ona tāia i tatou i le Afioga Paia a le Atua. I le agaga o le Atua. Second is this, God even used our enemies to accomplish his purpose. You know, as God's sovereign hand mold us, empower us, lead us, guide us in his ministry, he even do this with his sovereignty. He even used our enemies to accomplish his purpose in our lives. Verse 16, once when we were going to the place of prayer, we were met by a female slave who had a spirit by which she predicted the future. She earned a great deal of money for her owners by fortune telling. She followed Paul and the rest of us, shouting, These men are servants of the Most High, who are telling you the way to be saved. You see, the first lady they met was a woman named Lydia, a seller of purple cloth. And here is the second lady, who is a demon-possessed lady. And can you imagine what was in the mind of Paul? The vision was the man in Macedonia was calling out, Come and help us. Come and help us. And since their arrival and through these prayer meetings, there was no mention of any man. E leai se taua o se tamaloa. What's that passage trying to tell us is this. You know, e i ai taimi e i ai le faaaliga a le Atua, e i ai taimi e i ai le vision a le Atua i o tatou olaga, ae foliga mai ua le faataunuuina. Well, if you're in that stage right now, you've been given a vision and seems like can never be accomplished, it's impossible to be fulfilled, do not throw a towel yet. God is still working. God is still in the process of accomplishing that vision in your life. E le i taunuu, e se leaga o le, e le o se Atua e le fai mea mafai. O le Atua e fai mea mafai. O le Atua e le fai mea sese. A valaauina oe e le Atua i se mea, e avatu foi e le Atua ia te oe a upega ma mea faigaluega e faataunuu ai lona finagalo i lena valaauina. E le maua e tatou le ituaiga mea foi lea, e ia oe le call, po o le tou ministry, po o le tou ekalesia le call, and then you call out people to sow seed in your ministry. Well, I don't believe in that. If God calls you into a ministry, He will give you the money to do that ministry. He will give you tools. He will give you people to accomplish that vision in that ministry. Pei la o i le mea lea i valaauina e Paulo laulii ia, ave i ai ma le faaaliga e galue mai foi e le Atua ia le mana iā Paulo e faataunuu ai lenā valaauina. No, we must aware with this. It is not impossible for someone who has the evil spirit to be at a place of prayer. In other words, it's not impossible for someone that has been possessed with the evil spirit to be in the church. Vaai foi la i le mea lea i, it's a place of prayer. These guys were going, fai mai ka Tusi Paia, once when we were going to the place of prayer, and over there, they says, we met by a female slave who had the spirit. A place of prayer, they met a female servant who has the evil spirit. O lo o i ai le agaga. Faalogo lai, e maua i le lotu tagata e i ai le agaga leaga. E maua i fale tatalo tagata e le o i ai le agaga o le Atua, e i ai le agaga leaga. Someone can follow the right people. Someone can follow the right ministry, say the right thing, and still being possessed with the evil spirit, by the evil spirit. Ae faalogo i le kala fine lea na fai. Mai ka Tusi Paia. She followed Paul and the rest of us. He didn't just follow Paul alone, he followed Paul and the rest of the apostles. And then in verse 17, it says, These men are servants of the Most High God. He say the right thing, who are telling you the way to be saved. Except there's nothing wrong with what she said. That's exactly what the apostles are about. What? They came with the message sent by the Most High and tell everyone about the way to be saved. That's what Paul and his team did. So she followed the right people. She said the right thing. The only problem is she had the wrong spirit. And that wrong spirit is this. What is it? A hunger, a seeking, and aftering for money. Saili i tupe. A fai mai le faa-Samoa I like, ese lou fiafia faa-Samoa, fai mai, o le aitu vavalo. Ke iloa oe le whanau o le Atua, ke le lotu, ke le aiga, ke le faalapotopotoga, e oo lava i faigamalo, o lo o pule ai ma taitai ai le agaga o le aitu vavalo. O le a? O le, it's all about money. If you want to do something, if you think that you are burdened in your heart to do something for God, ask these questions. What really is your purpose? If money is there, wrong purpose, wrong reason. Why? Because that will maneuver, that will change, that will postpone, cancel, delay, or mislead every purpose that God wants you to accomplish in that good calling. A faapea o lou faamoemoe e tele ai au tupe, sese le mafuaaga. A fia fai oe ma faifeau, o faapea e maua ai sau tupe, sese le mafuaaga. A fia fai oe ma tagata galue mo le Atua ina ia maua ai sau tupe, sese le mafuaaga. O le a le mafuaaga e tatau ona i ai? Something, a vision like Paul's vision, a vision like our church vision. Our vision is to get every believer that God will give us educated with the Word of God. That is our vision here. Paul's vision is to get to that man that called to come and help us. Paul's vision is to get there and to save that man, preach the word of God to that man. And even now, where we're up to with our passage, e le i oo lava Paulo i le faataunuuina o le vision lea. What that tells us, there will be some obstacles on our way to the accomplishment of our vision. E i ai mea e tutupu i lo tatou agai atu i le faataunuuina o le faaaliga i o tatou olaga. Peila o le mea lea ua tatou vaai ai i. Mea na e matuā tāua ai ia i tatou le aoaoina lelei o tatou i Afioga Paia a le Atua. Why? E avoid ai le faavaleaina. E avoid ai le faaseseina. O le mea la e maua, magogi mea o i, oso, magogi mai i, oso, oso pogisa, oso le malamalama. Aisea? Le malamalama oe i le aao faasoa mai o le Atua, le malamalama oe i le taitaiga a le Agaga Paia o le Atua, le malamalama oe i le pule aoao a le Atua. O le mea la e soo lea, o le mulimuli o oe i le taitaiga e i lalo o le o loo faatumuina i le agaga o le aitu vavalo. Ke se le agaga e mulimuli ai. No, I boldly say that. Tele ngā o lotu, tele ngā faalapotopotoga, tele ngā o faalapotopotoga e tau o le suafa o le Atua. Ea, e le o taitaia i le agaga o le Atua. Faafefea o ngā mea, po o fea e taamilo ai se mea manaia, se aoaoga e foliga mai e Maga Tusi Paia, ae faaiu lava i le a? Faaiu lava O le tupe a, o le tupe a, o le tupe. Tupe a mai a le Aso Gafua e kau le Aso Faraile. Promise mai a blessings to people from another Sunday. E uma le tausaga, e le misi a. If you give this, if you sow this seed, God will, if you want a seed of $1 million, you cannot get that if you sow a seed of $10. If you want a big seed, sow a, if you want a big harvest, sow a big seed. Those are the signs. A faapea o faalogo mai se se isi e ese mai le GRCC i le i le taeao lenei, ae faalogo i ituaiga aoaoga nga, have, check it yourself, check, look at it, look at the background of the ministry, what is their vision, what is their purpose? Ua e faigofie lava na gagā ma lafi mai mea i tua, a o le agaga la la e faagaoioi ai o le agaga o le aitu vavalo. O le faamoemoe, they don't care about people to be saved or not. They don't care if people really understand the truthfulness, the profound doctrines of the word. They don't really care. They don't care if the word's being preached or not. They only care what they can get out of people that they minister to. Those are the signs of false teachers going on now in the world. Don't forget, church, we have enemies. And even enemies, God used those enemies to accomplish His calling in our lives. A vaai le fefatuaiga o manatu ma taimi ma mea na tutupu i i le galuega a le au aposetolo, e maofa lou loto. O le, o le, o le, o le, o le vision, ia faaolaina le tamaloa lea e valaau mai o i Macedonia. A le auala na oso ai, e se, o se auala e le mafai e tatou ona mafaufauina. Paul never dreamed of any like, means like that, any way like that that will get him to accomplish his vision. Leai se, leai se masalosalo, leai se, se taimi na, na manatunatu ai Paulo o se tulaga lea o le a faapena ona oo i ai. Ua le mea nā lea ua i ai i aso nei. Ua tele le, le faaseseina because the missions have wrong motives. Sese ia mafaufau ma manatu e fai ai. Verse 17 and 18. Makakuspa, she followed Paul and rest of us, shouting, These men are servants of the Most High God, who are telling you the way to be saved. She kept this up for many days. Finally, Paul became so annoyed that he turned around and said to the spirit, In the name of Jesus Christ, I command you to come out of her. At that moment, the spirit left her. Can you imagine Timothy being a young Christian and heard these exalted words? You can imagine, faapea se tamaititi Samoa, a, faatoa avea ma faifeau pe faatoa iu ma se aoga Tusi Paia, ae faalogo i tala ia, o le aualii ia o auauna a le Atua Silisili Ese na aumai e talai le talalelei e faaolaina ai. Oka, kua faaseseina ia making it even more deceptive, it was a, fai mai ka Tusi Paia, a young female. A koe au tilotilo e uiga o upu na fe, fe, she was a beautiful young girl. Ae sau ma tala ia, ai na mānaia le aso muamua, fai mai ka Tusi Paia, fai mai, in many days. Oo le aso muamua, laku maikaʻi lea fai the same thing. O le aualii ia na auina mai e le Atua, oo le aso lona lua. And then Paul realized with the leading of the Holy Spirit, there's something wrong here. Ma le iloa mulimuli aʻe, e sese mai ka la Luka, na faia mea ia ina ia maua ai ia tupe. A vaai la i ai ina ua maua le mafuaaga e fai ai e le maikaʻi lea le mea lea, fai mai, na faanoanoa ona alii, na faanoanoa e na employ-ina, na faanoanoa e na abuse-ina ina ia maua ai tupe auā lo latou manao tele, ae leai ma se agaga i le finagalo o le Atua. Notice what Paul did here in verse 18. Mai, mai kala a Tusi Paia. Finally, Paul became so annoyed that he turned around and said to the spirit, In the name of Jesus Christ, I command you to come out of her. Imagine the apostles in the front and this woman at the back. Or the woman was in the front and the apostles at the back, marching around in town, doing what they did, which is to preach and spread the gospel. I was thinking, ke loa e oso ma lou mafaufau, o akaaka lea faapea soli. Fefe pe a se koiga Savaii, a ua leva na i ka liga. Aisea, se laga mea la e fai. Ae mai ka la Paulo. If you look at something here, Paul did not talk to the woman. He went beyond that. Fai mai ka Tusi Paia, he turned around and said to the Spirit. You know, many times in the church, we're dealing with people, abusing people, hitting people unnecessarily, but we do not look beyond that. There's much more power beyond what we see and hear. There is an evil spirit operating in the life of people. E i kemi ka ko polonga e ma ki ngā inga, haafia unnecessarily nai tangata, ai le o kangaka, me ka Tusi Paia, e le o kangaka o kākou fili aea, o agaga ma aliʻi ma faipule o le va nimonimo. Mea ngā le tupu i, a o le kaikaiga le agaga, ia ia Paulo le atamai, ma le agavaa e lako ai, e le i faasaga agai i le fige, na faasaga i le agaga. Mai, he spoke to the spirit. Ina ia faapena ona alu ese. God used our enemies to accomplish his purpose. Mai ka la a Tavita, e te laulau mai iaʻu mea e ai. I fea? I luma o au uō, po o tua o ou fili, fai mai, e te laulau mai mea o le lao ai ma aʻu i luma o e ita mai ia te au. You set the table in the presence of my enemy. You know why God keep your enemies there? It's about time to change our prayer. It's about time to change our, o te, te, ta, ua kaunga sui ka ko kalo, tama ia e ave ese ia ai, e eva ese ia. It's about time to change. God, thank you for this and that. Thank you for those who Faafetai mo e o ma whai o tala. Faafetai e ita mai. I say, those are the people who will be the witnesses of God's blessing in your life. Those are the people that will be witnesses of God's accomplishing His calling in your life. We will never run out of enemies. Pera o whea, e ike me e misi e isi mea uma a e le misi ia fili i le galuega a le Atua. As long as you are a Christian, you will always have enemies in the work of God. So we must be led with the Holy Spirit. The other truth is God will use our enemies to accomplish His purpose. Third, and the last is this. When the vision is from God, it will be fulfilled. A faapea o le faaaliga e aumai le Atua e faataunuuina lava. It doesn't matter how things may sound or may seem, if the vision was from God, it will be accomplished. These are times that we will go through some hardships. There are times that we go through things that we never expected. There are times that we feel like we want to give up, but do not forget, o mea uma lava o lo o galue mai ai le mana ma le agaga o le Atua ina mafai ona faataunuuina lona finagalo. O le mea lea na tupu i i, ua laveaina le maita'i lea na i ai le agaga leaga. A fai mai, o le aualii la ia e employ-ina, le aualii ia e faaaoga asikeige lea e sue ai a latou tupe, o le aualii na na lipotia Paulo ma le au aposetolo i le pulega ma avatu ai loa faafalepuipui. O le faafalepuipuiga la o Paulo, o i ina na faataunuuina ai le faaaliga na ave iā Paulo. Fai mai na falepuipui Paulo. When I was reading that, it reminds me of Peter's imprisonment as well. But the difference is, Peter's imprisonment, there was an angel that came and saved him. But this guy's case, Paul and Silas, they didn't have an angel. Peter's case, he slept. The Bible says Peter slept between the guards. And Paul and Silas, in the middle of the night, they did not sleep. What did they do? They pray and sang hymns. To themselves? No, the Bible says to the Lord. Fai mai ka Tusi Paia, nga tatala faitotoa uma. All the doors flew open at once. But they did not run away. Why? Because the purpose of opening those doors was not for them to be free. The purpose of opening those doors is for this jailer to be saved, for this jailer to be led to God. Ala mai loa le fikafika mai, oi, ua sosola pangka a fai atu Paulo, do not kill yourselves, because he was about to commit suicide. And Paul says, do not kill yourself, we are all here. And you know what that jailer said? Sirs, What can I do to be saved? And then Peter and Silas gave him the word of God. E no a mulimulitaʻi e tātou, a usitaʻia, gauaʻia i tātou le aao galue mai o le Atua e tusa ma le faatumuga ma le taʻiga a le Atua i lona Agaga Paia, ma mea uma e tutupu, mea lelei ma mea leaga, kua faakasi uma e taʻina ai i tātou ia taunuu le mea e finagalo ai le Atua. When I say mea leaga, I'm not talking about sin, I'm talking about difficulties in our lives, challenges in our lives. Don't run away, don't be shy away from challenges. Why? Because maybe that's the only way that you can accomplish God's calling in your lives, is to go through those challenges. No, i le i ai o tātou i lalo o le aao pule aoao a le Atua, fai o tātou ma mea faigaluega i aao o le Atua e galue mai le Atua i le taʻina, faatumuga ma le faasinomaga a lona Agaga Paia. E faaaogaina e le Atua ia fili o i tātou e faataunuu ai lona finagalo. E leai se mea e faigata i le Atua ona faaaoga, even our enemies, God will use those to accomplish His purpose in our lives. A faapea o le a le faaaliga ua avatu e le Atua i lou finagalo, it will be accomplished if it's God's faaaliga. If it's God's vision, He will work it out and accomplish in His own ways and in His own time. All we are to do is this, church. All we are to do is to be faithful to what God gave us. What God gave us, we need to be faithful because He is sovereign. He closed some doors so we can get to the right door He wants us. There will be some difficulties, but at the end, His will will be done. It's mission accomplished with God's sovereignty over us. Faamanuia le Atua e tusa ma au faafofoga i ana afioga i lenei taeao. Ieova lo matou Alii, o matou faafetai lou faamanatu mai, faafetai fagufagu mai le Atua i lo matou valaauina, e fai ai o i matou ma Kerisiano, e le i maliu fua oe Iesu, e le i valaauina fua i matou Tama, e i ai le misiona, e i ai le galuega, e i ai le matafaioi ua e tofia ma valaauina ai i matou matou te galulue ai. A o lea la matou tatalo le Alii e aumaia le lototele, aumaia le mataala, le magafagafa, le malosi, le onosai, le agavaa, le poto, le atamai, le gagana, o auupega, ma mea faigaluega matou te moomia e faia ai lau valaau i lo matou olaga Tama. O lenei lo matou faatuatuaga, o lenei lo matou faamoemoega, ua na o oe Ieova o au le Atua, o le na folafola mai e te lē tuulafoaiina lava i matou. Matou te loto tetele, o lo o i ai oe faatasi ma i matou. Matou te mafanafana e faia mea uma e lau Ekalesia e tusa o lau faatanaga. E vaoia ni mea e lē tatau ai, e tusa o lau vaoga le Atua, a ia tu, taunuu i le taunuuga e te finagalo ai ina ia tele sou viiga. Faafetai Tama le faaaogaina o matou ola. Faafetai i lau Ekalesia ma lau valaau, ia matou ola usiusitai ma anaana e tusa o au Afioga le Atua. O le matou tatalo lea e ala atu iā Iesu lo matou Atua. Faamanuia i ou tagata o lo o mafai ona maua mai lenei auaunaga, ae tele sou viiga. Amene. Amene.